İsmail'i sadece Türkler değil, dost ve kardeş ülke Pakistanlılar da Türklerin bu acısına ortak oluyor. Şu anda yanında bir konuğum var. İsmail'de bulunan Pakistan toplumunun temsilcilerinden Muhammed İkbal konuğum. Kendisine Soma'daki yaşanan facia ilgili hislerini soracağım. Okay, thank you for the knowledge. You know, there's a very sad very tragic accident. What did you say about Yeah, on behalf of Mihad Urban International Spain and the Pakistani community living in Barcelona, Spain, we express our heartfelt feelings of condolence to families and all friends who have suffered in last days in tragic mine accident in Soma, Turkey, and we pray them for all families and all brothers who have died in this incident. May God bless them and they have a good place in next life. It's very shockful and very tragical incident. All Muslims and all Pakistanis especially, we are very shockful and we are very sad in this incident and the loss of very valuable lives of humans. Evet Mehmet Sümer, şöyle özetlemek gerekirse Muhammed İkbal tüm Pakistan halkının, İsmail'de yaşayan Müslüman Pakistan cemaatinin kalbinin Türklerle olduğunu, Soma'da yaşanan facianın hayatını kaybeden kişilerin ailelerine başsağlığı, taziye mesajlarını iletti. Ölenlere ahirette mekanların cennet olması dileğini dile getirdi ve tüm kalplerinin Türkiye'ye başsağlığı ve bu olaydan dolayı da çok büyük bir üzüntü içerisinde olduklarını dile getirdi Mehmet Sümer.